sì sì è venerdì guardate dove sono finito stamattina pesce fresco pesce fresco fresco pesce al mercato con Marco pesce fresco fresco pesce e baccala se sei solo in una stanza mangia un poco di paranza e a Rimorchia non ti riesce prova a darle il nostro pesce questa è bella è alta scuola banchetto life e anche oggi un po' di pesce si è venduto adesso sgombero comunque è stata veramente una bella esperienza il mercato ne vedrete delle belle ragazzi perché stiamo facendo una cosa secondo me veramente figa vediamo come viene e adesso sono stato un po' assente perché sto guidando sto andando a Milano quindi starò fino a domenica a Milano e niente ho portato le salsicce ho portato le solite robe e via oh no le sfallate l'oppy sto cazzo sto cazzo eh certo me mancava che magni stasera l'erba e basta ma dopo te brucia il culo dopo te brucia il culo e dopo me puoi cazzo bravo questo c'è la garanzia che fa tre lecche ogni etto cioè e come cioè cioè il caldo che vuol dire tu manglielo che sentirei che che fa che fa sto formaggio ma montano dove dove o no guarda i popoli che c'è i popoli tu dove dove qua ma ma ciao ciao guardate quanto era bello da giovane si va piano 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 c'è il semaforino a milano si sta meglio a fanno la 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 tutto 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 piano si va pia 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 piano semafori a milano p p p p sono cantante che belli siete che mi scrivete il commento no tu sei un coglione invece che un cantante c'hai ragione sono un coglione si sono un coglione sono un coglione è tornato sono tornato dio buono veramente basta però vediamo troppo no si basta devo tornare a casa ma che c'è è l'orso polare è un orso oh ma Anna la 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 ma Anna sei andromeda oggi guarda le catene che hai messo guarda si è fatta male al ditino no buona stella del best dai e Gigi ma Gigi D'Alessio è Gigi D'Alessio è Gigi D'Alessio è Gigi è Gigi è Gigi c'è Gigi dai e G la cantante bravo bravo ce l'abbiamo solo questa sera direttamente da un numero caffetto dai se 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 si se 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 non c'è esatto un tavolo questo tutto bello uriccio per te ehi auguri ehi andiamo a pelo perché sta pieno aspetta amore a poco Grazie.